Pamiarsa, kasus cegut asu positif rabies ring pangawit warsa 2023, kauningin kantos dasan kasus. Nyelehin pikobet inucap Dinas Pertanian, Pangan dan Perikanan Kabupaten Karangasem pacang ngamargiang vaksinasi massal. Manut Kasi Kesehatan Hewan Dinas Pertanian, Pangan dan Perikanan Kabupaten Karangasem, I Gede Eka Putra, kapanggihnyane kasus cegut asu positif rabies wedar ring nem kecamatan ring Kabupaten Karangasem, inggih punika Kecamatan Kubu, Abang, Bebandem, Sidemen, Manggis, miwah Kecamatan Karangasem. Eka Putra maosang wenten sawatara pahan sane ngawinang panglimbakan kasus rabies puniki nincap, sakadi sayan akehnyane kawentenan asu liar miwah ubuhan sane nenten makandang. Sangkaning manggih pikobet inucap, majanten pacang kamargiang vaksinasi massal ring wewidangan panglimbak kasus positif rabies ring sasih Maret puniki. Eka Parananda, Bali Post, nguninga.